Hello, gam om Zotate, zingpha sunpha nitapha tawh kang khutsa kia masa uh hi. Tuni tami video ah ko Pemlam Coaching and Training pansa, gam tuamtuam a om Zo naupangte, Zolai hilsang siate holimna kang nei kia ding uh a, tuni tami video ah guest speaker i hat a mel hoi mahmah lai hil la siam sianu khat i hat ahi hi. Hin sianu tawh ko i kum khat sung, kum nih sung, kum thum sunga USA lang i Zo naupangte Zolai hilna tunga ka phukha thute, i Zo nu le pate ka theisa nuamte, i Zo tate ka theisa nuamte hawmsawnna kang nei kia ding uh hi. Hin a masa in sianu in nang le nang tawmkhat pulakna nang kinei dei. Kei ka minpi pen ahih leh Man Sian Ngai, a tamzaw pen Ngai kici. Kei ka pianna khua pen Khampat khua hi a, tu laitak Yangon ka om hi. Kei tu laitak in pen Penglam Coaching Training ah Zolai ka hilh hi. Ok, ong dam le. Hin, tua le sianu a thei zong om ding a, tun ama ang kipulakna zong tampipi i thei dawh ding in cin zong ka mu hi. Hin tua le a zom pei sua vai len. Zolai hilh ko ei Penglam Coaching and Training ah team ah nang kihal thei ding, nang kihal thei masang a, nang kihal thei nading a, tua ciang Zolai hilh sang si khat nang hi nading a, hei pan a ang kihal thei ne, hei pan a tami team tawh ang kizom thei ne tawmkhat hawmsawnna nang neipih dei. Kei tami Zolai hilhna sunga ka kihalna pen a khatna le kei khua, ko ma ka pianna Khampat khua pen Zolai hilh mal ka hi a. Tami tua pansa thu tuamtuam tawh tami Yangon kang tung cianga a panna ka tung panin nasep nei lo. Nasep nei lo, nasep nei lo ta cianga i za ding sumte zong kisap. Sumte zong kisap ta cianga tua mi laitak a sum ka kisap, nasep ka kisap laitak a tami siapa pansa, aw, nang ko mak ti ma, Zolai hilh ding sianu khat kisam, nang hilh thei dei cia, ei hat ta ciangin kei zong lawm mahmah. Bang dia ci le, ei i kisam mahmah, sum zong kinga ding. Khatna ia. Ta cianga a nihna le kei ka lai hilh mal, keima ka hilh mal lai zong ka hilh kha kia ding. Ta cianga ka lai hilh di pen zong a dang lai hi lo, Zolai. Zolai hilh ta cianga kei zong khangto ding, ta cianga tua Zolai dei mahmah gamdang a om naupangte, i Zo naupangte zong i lainatna tawh amate zong aw Zolai thei ding tua i le a un siang a dia hoi, i Zote a ding a zong hoi semsem, kei a dia zong hoi semsem, naupangte a ding zong hoi semsem, tua mi lunggulhna tawh tami Zolai sanga ka nasep hi hi. Ok, lungdam le. Hin sianu ngian tang hi si hin ko team a i Zo khangnote, siamna nei, pilna nei, i khua i tui ah hi zongin i a sep thei banga ka sep ton huin tambang, sang si ho zong kisap cianga khangnote tua dana invite te, baidotnate ka bawl. Ia tua dana ei ka baidotnate uh a, i Zo tate a ding ahi po le, i Zolai a ding hi po le ci dana amate zong ei san sianute gong tana lungdam thung pula nuam ing, lungdam le. Ok, tua le a zom pei sua vai. Ia, hin, tun tami team ah nang kihalna, Zolai sang si nang sepna thu tawmkhat nang pulakpih lungdam. Tua le a banah nu le pate zong thei nuam ban. Zolai i hilh ciangin, kum bang zaw hi ta ding Zolai hilh zaw? Kum nih hoi ta. Kum nih ta vai, ia, ei tawh kithu i kalsuan tunu kum nih, ia, kum nih, kum thum lang lut bei ta vai, ia. Kum nih. Hin, tua le, tambang a kum khat kum nih Zolai na hilhna tungah, Zolai na hilh laitak hamsa na sa penpen bang om dei? Bang hamsa na sa penpen nei tua USA lang naupangte Zolai hilh ciang? Kei a ding le hamsa ka sa penpen le pen Zo a suah. A Zo a suah pen hamsa sa penpen. Zo a suah nang hamsa na sa, naupangte hilh dan hamsa na sa. Zo a suah ei hilh cianga naupangte aw suah dan ang lem lo cianga hamsa ka sa. Naupangte aw suah hilh dan hamsa na sa. Aw suah hilh dan hamsa ka sa deuhdeuh. Bang dia ci le, kei tua mite zong kei zong saiku khat ka nei. Tua ia zong keima zong hamsa ka sa deuhdeuh. Bang dia ci le, kei le naupangte aw suah i hilh ta cianga, naupangte aw suahte ang khial ta cianga, ei a tawng kibah lo cianga, eima aw suah tawng kibah lo cianga, kei ka lungkim lo. Keima ka saiku le, keima saiku ka nei pe le, eima aw suah dan mate zong aw suah thei teitei ding. Tua mi lungsim ka nei ta cianga, kei a di pen tua pen hamsa penpen. A nga masang cia i hilh kha cia i hunte zong bei. Ei a hunte zong bei. Ta cia kei amate kua bang ka gen hei ci le, no tami laibu na man banga, na laibu khat i man banga, tami laibu sua laite i thei si le a khian nam lo. I laibu i man di thupi lo, i hun bei thupi lo, i hun bei tawh kituah lai pen i hua sunga a op den ding ve thupi ka ci. Tua mi pen naupangte ka hilh den thu hi. A dia dia hamsa ka sa pen, Zo aw suah i hilh ciang le aw suah dante pen hamsa sa deuhdeuh tua mi hi. Ok, lungdam le. Tua le, nang a di hamsa na sa pen tami naupangte Zolai hilh cianga aw suah a dih nading uh a, ia. I Zo aw suah le na a suah nadinga na hilh un, humi a siam teitei na dia hilhna humi hamsa, ia. Si khat le khat pen kibang lo kei dong, a siate a tamzaw zong humi phu kha ba ka ci, ia, bang dia ci le. A tamzaw i hilh cianga USA langa naupangte, a mai video la i gen ma banga, amate ding tami Zo ham pen ham masa hi nawn lo, first language hi nawn lo, second language dana ham nina suah ang suah sim lo. Ayo, hin tua dan ang suah hin ang thanem uh, humi cianga aw suah dih dinga hilhna tua mi hamsa na nga dia. Ok, lungdam e le. Hin hamsatna khat le khat kibang lo ia. Ahi a tua na phu kha hamsatna zong ko zong tu ngei, ko zong tu kha ia. Lungdam le tama nang pulahpi. Hin tua le tami Zolai hilh ciang hamsatna bebe gen lei la da ciang cimhuai van. Zolai hilh ciang a hamsatna zaw ciangin tua mi hamsatnate na kan dan, hamsa na sa ci to. Pawlkhat a dingin zingmawng thaw hamsa, pawlkhat a dingin ko ei khangnote a ding khat vei ciang Zolai hilh ciang a, a tham hunte i aw, i vaihawmnate zong hamsa, nang a ding hua mi awsu hilh dan hamsa, hua bang hamsatna tuamtuam aw, hua mi hamsatnate na tu ciangin la hei bangin na kan zel ei, hua mi hamsatna buaina pen tua mi problem solving hei bang na bawl ei. Ia, buainate hei bangin na suphel ei, tua mi tawm khat nong hawmsawn dih. Tua mi hamsatna teng hei banga kan he ci le, hamsat pen a tawm a tamin koikoi le khangno ngaina, zingmawng thaw pen kilel a tawm a tam. Zingmawng thaw pen kilel mahmah hi banga, tua mi zingmawng thaw ei khat vei teng i hilh ngap lo hun zong om, i thaw ngap lo hun zong om. Zan lai teng kimut kikham lo, kimu ha haw cianga i hilh ngap lo hun zong om. Tua mi ca bang ka lungsim bang ka koi he ci le, kei tuni khat vei teng hi le, zingmawng ka thaw da ta dih aw. Mi ka hilhsa ta dih aw, a dang khat i ci hun zong tampi khat om. Hi banga tua mi cianga ka lungsim bang lut he ci le, aw, kei tua mi zingmawng khat kei ka thaw lo banga, naupangte in tua mi nai khat sunga a lai nga ding uh, lai teng khat ahi zong, teng nih ahi zong, tua mi nga le kei tua mi tho ding hi le amate ka hilh ciang tua mi nga le teng khat teng nih nga le amate a ding nop tuam ding. Ei i thaw lo hanga ei bangmah ci lo, tua mi ni khat i thaw lo tua ei bangmah ci lo. Hi banga ei tua mi ni khat i hilh lo banga naupangte i tua mi ni a i hilh ding lai teng khat teng nih nukhia lai uh, a thei ding uh nukhia dawh. Hi cianga tua mi lai natna tawh zingmawng ut le ut si le, ngap le ngap si le, tua mi lungsim ka koi le tho den. Ok. Lungdam e le. Tupna ninna tawh sua ve ni aw, deihsahna tawh, itna pi tawh. Deihsahna tampi khat tawh kitho den hi. Om bang. Ok, tua le lungdam e le. Sianu gen mah bangin Zolai i hilh cianga tua mi hamsatnate itna tawh sua ve ni aw, deihsahna pi tawh, tupna ninna tawh i sep in, i kan, nang kan dawh sua ve ni aw. Lungdam e le. Tam bang lungsim i nei in tua dana i sep uh cianga zong mailam hun cia i Zo tate a dinga Zolai lang hi zong, Zo ngaina hi zong tampipi khanto zong ci zong um hi. Tua dana tupna ninna tawh a sem i sep ton ziau a zong tu ciang nong kalsuan zo ci thu gen nuam masa ing ia. Sianu gen mah bangin Zolai hilh cianga khat vei teng cianga kithaw ngap lo ci sanga, teisei ka sep da ta dih aw, ka khawl ta dih ci hun zong tawm lo, keima mahmah zong. Tam banga hamsa, hunte kibang lo, nu le pate kunga kilungsau kha, naute kunga kilungsau kha tampipi om. Mi in a thei lo, a pulanga mite in a thei lo, ko i thu hamsatna lainatna tampipi om hi khat vei teng ciang. Teisei, tami ka sep sangin, tami ka bawl sangin, a dang khat bawl le zong, a sum a pai zong tampipi ka nga ding, ia, ka hun zahzah tua, ka hun zahzah, ka pilna, ka siamna, ka thatang neite tua ka zahzah in mun khat ah zang le, tam sangin sum suina in zong zang le, tampi khat sum ka nga ding. Pilna suina in nei zong sum tampi khat ka nga ding, pilna zong tampi khat ka nga ding ci dana ka gel in, ka gel hun tawm lo, ia, a tawptawpna cia Sianu gen mah banga, itna tawh, ei hun in en hilh naw si le, ei hun in en i Zo ngaina, i Zo naupangte, Zolai teng thei ding khanto naw si le, koi zong bawl dih la ci lungtang tawh i mu in, tua dan gelna, i lunggulhna i nei kia in, nuam le nuam si le kitho kha, nuam le nuam si le kisem kha, ia, tua dan hoih phu kha. Ok. A dia dia bang hun teng ha deuh le cia amate ei Kawlgam le gamdang pen hun zong kibang lo. Hi cianga amate hun nang kikhel ciang ko siate a ding pen ha deuhdeuh. Bang hia ci le amate hun kikhel ta cianga ei a dong i Kawlgam hun kitho bei, kina tho bei kha deuh. Danga nei 7 a kitho khai le hun kikhel ta cianga nei 6 le langa kitho kia cianga kilel semsem. Hi banga deihsahna, itna, lainatnate tawh kitho paupau i le tam yu tawh tu tan bei kum 2 val kum 3 tawh dong Zolaite na kihilhhilh ahi hi. Ok, lungdam e le. En, ok, kitel nai aw, ko mu i ka phu kha ka lainatnate uh kang pulak uh ahi a, lungdam mahmah ung e le. En, ei na ngaisiam piu len. Tua le a bana kalsuan pei sua vai aw. En, Sianu tawh kang hawmsawn nuam kia thulu ahi le, tawmkhat bang i hawmsawn dia i ci le. Tami Zolai i hilhna tungah sua ve ni aw. Ei a ding bang phattuamna om la? Tami tawmkhat kikum vai. Ei a ding bang phattuamna om a, ei mai personal a ding i aw, khat tang a ding bang phattuamna om ei. Tua tua ciangin, tam banga Zolai i hilhnate la, i Zo naupangte ding bang phattuamna om la? Ei kunga Zolai in kaite bang phattuamna om a, i hilhna tungah bang phattuamna om ei, bang na mu ei? Hi cia i Zo tate ding la, bang limlawna om ei, tam ba i kalsuannate uh. Tami tawmkhat kum mawngmawng vai, ei mai muna tawmkhat hawmsawn vai. Naupangte phattuamna ka gen masa ngin, keima le keima phattuamna ka gen masa le. Tami Zolai ka hilh zia in, keima le keima zong Zolai napi tan khangto mahmah. Bang dia ci le, nidangin Zolai pen i thei, i neu i pansa ei, Zote a omna khua ki om hi cia Zolai pen i theisa. I theisa ahi banga, a tengte, a Zolaite pen khat le khat a teng kibang lo. I za dan teng kibang lo cianga ei zong khat vei te i lungbuai hun om. Ta cia tami Zolai hilh ta cianga naupangte i hilh kia ding hi cianga eima le i ma et kul. I ma sin kul. Tua ba i ma sin i ma et cianga ei zong kikhangto Zolai. Ta cia a dia ding naupangte. Naupangte pen, gamdang a naupangte ci amate a suah a pian khit a kipansa amate a na zah, a na zah, a bilua a na zahzah pen Mangham. Mangham i cih amate a ding Mangham pen hilh kul lo, a zahna uh tam. I cih Zolai pen cianga a inn sunga a nuten a hopih le ve, amaten Zolai thei kha ding. Hi cianga tua mi teng tawh amate Zolai sang kai ta cianga naupangte nidang ngaihna sanga Zolai teng khangto ziazia, nidanga, tu le, bang khat le lai i hilh cianga thu gen le amate i dawng thei kia lo, i hilh pan hi le. Hei dawng thei kia lo hi banga, i hilhna hong sawt ta, a kum teng hong sawt ta cianga, a kum kum hong sawt ta cianga, ei thu khat gen le zong, ei dawng nunte ei dawng kia thei. Tu le ahi lo na khat uh ei le gen le zong, sianu tua mi hi lo, kei ta dan ca, amaten zong ei dawng kia thei lo. Tua mi pen phattuam mahmah. Naupangte a ding zong, US naupangte a ding zong. Tua mi. Ok, lungdam e le. Tua le, in phattuamna pen tampipi om hi a, sianu gen mah bangin, bang e, ei a ding khat tang a ding zong phattuamna om. Tua zawh ciangin i Zolai i hilh naupangte, piangsawm nuamnote a ding zong, mailam hun cianga i minam ang lamkai ding, mailam hun cianga i ngaina ang khanto ding khangnote, ia, amate ang Zolaite ang thei ding, i ngainate ang it ding, i Zolaite ang it ding, ia, amate kung zong phattuamna tampipi om. Innkuante a ding zong, innsung a ding zong tampipi phattuamna om ba cin zong mu ing. Tua ciangin tam a i Zolai hilhnate uh, keima muhna tu zaw kum 10 ahi zongin, tu zaw kum 20, tu zaw kum 50 i kum 100 i hi kha thei. Ia, mailam hun a ding zong tomno khat in zong hi kha thei, hun tomno in zong hi kha thei, hun saupi ciang zong kithei kha thei. Ia, i minam a ding zong i lai kepna khat zong hi, i ngaina kepna khat zong hi, i minam hinna dinga bang e singhuipi khat i kep uh tawh, i khanto uh tawh kibang hi ciangin i minam a ding zong tampipi lemlawna om ba cin zong mu hi. Ia, ok. A dang na i behlap nuam ei. Kei tua ta bang kang behlap kia dia ci le, naupangte a ding bang khangto e ci le, innsunga hamdan khangto sa. Bang dia ci le, amate ang kai panin innsunga hamdan, innsunga nu le pate, tua cianga i nute i a ute ci bang haw, innsunga a sanggamte i a hatdan ding, tua haw zong thei lo Zokam in. Amate Mangkam biabia a za, Mangham biabia a ham. Hi cianga Zokam tawh hei banga kihan thei lo. A hatdan ding uh thei lo. Thei lo ta cia ko pansa, aw, i pate lang hi leh tabanga kihan ding, i nute lang hi leh tabanga kihan ding. Ta cia na naute hi leh tabang ca kihilh ta cianga amate tu ciang le inn sungah, i pate lang hi leh tua banga kihan ding ta haw zong ang thei, tua mi pen ang khangto mahmah hi, inn sunga zadante a zong khangto deuhdeuh hi. Ok, lungdam e le, tua sianu gen mah bang hi na, Zolai ka hilh uh ciangin laibu ngiantang focus ka koih uh, laibu ngiantang a kingamin ka hilh uh, tami laibute tungah kihilh, kingamin ka hilh ngiantang hi loin. Naupang khat in thei ding kilawm i Zo ngaina, inn sungah nu le pate hei banga kihan, i pu, i gang, i ni hei banga kihan ci-in i ngaina tawndante amate a hu tawh a bat zo ding, amate kum tawh a bat zo ding ci dan a i hilh kawikawi uh. Ia, laibu ngiantang hi lo, tua dan a ka hilh uh cianga tua dan haw zong i ngaina lamah zong itna ang nei uh. Ia, tua dan haw hi dei. Ina ia. So, lungdam e le. Tua le, a zom pei su vai len. Sianu panin i Zo nu le pate su ven ia. Tami video en nu le pate hi zongin, tami video en i Zo tate hi zongin, bang advice na pe nuam e, deihsakna bang na baihah nuam e. Nu le pa, sangkai nu le pate zong hi kha thei, ang kai nai lo nu le pate zong hi kha thei, tami video en i Zo tate zong hi kha thei, ei Zomite zong hi kha thei. Bang advice na pe nuam e, tami Zolai bai tungtangah bang na gen nuam e? Kei Zolai bai tungtangah nu le pate bang kang gen nuam e ci le, tami tua pen a tawpna le a khumna in gen kawm bang len, bang kang gen nuam e ci le, ko tami Zolai ka hilh, tami laibu ko ma hilh tawh bek kicing lo, sangsiate hilh tawh bek kicing lo. Kei thumna kang gen nuamna nu le pate kung zong bang e ci le, no inn ah zong no le a tamzaw Zokam mah in na ham peuh len, Zokam mah tawh in na ho peuh len, tua ciangah no zong sianute tawh ei tawh i kithuah ciang, nu le pate le siate i kithuah ciangah i ta i naute ang khangto pan ding hi. Bang dia ci le, ko le tana sanginn a tang hi la, ka hilh tang hi la, ka hilh amate, ko ka hilh tampi kha ka hilh banga sanginn sung bek ding. A tamzaw pen naupangte tawh om pen nu le pate. Nu le pate tamzaw om. Ko na man lo zong ka thei. Hi bang ko le full time a a hun pe ding kang cina zong hi sia. Bang dia ci le, noma na man sunsun, ni ta hi maw, zan lai hi maw, noma na man sunsun, ni khat a nai khat hi maw. Io a laite uh, no tuni siate le bang hilh, tua haw, ei na etpih kawm uh le cin, sia nu le pate zong siate tawh ei kithuah peuh le cin, i ta i naute ta sanga ang khangto zaw semsem ding hi cia ka lamet hi. Ok. Nu le pate kua deihsakna sianu tung pansa a gen nuam sua ven ia. Hin lungdam e le, ina sianu gen mah bangin tawmkhat behlap vai ci le. Sang si, sang khat ci, sang naupang khat ci pen si khat i bangzah tan si a siam khat i hilh zongin khat vei teng ding kitangcing lo. Nu le pate tawh siate tawh kithuah a kikalsuan ciangah tampipi, tampipi lemlawna om. Tua dan mah ko tu laita USA lang gamdangte Zolai ka hilh uh ci pen online tung pansa a hilh ia. I hilh ciangah khat vei teng ciangah ei lah a gei a om lo. a bang a bawl kithei lo, nu le pa ten tua mi a gei uh a, hoihtak i etpih ding, ei keppih ding, homework te i pia hun om i aw, Zolai, tuni tami nga beng sim ding, tami hoihtak in a aw sudan kisin ding ci dan aw i pia uh. Tua ciang nu le pa ten zong bang e, humite zong a bawl le a bawl lo i aw, ko lang pansa kang zahsak uh le no zong na bawl ding i aw, tua haw zong om ba cin zong mu ing. Tua ciangin nu le pate kung deihsakna kinei sesen, i tate khanto ding kideih sesen khat vei teng ciang huai ham uh la. Ha 6 tawh ka tapa Zogam siam tai, ha 1 ngen tang kai in ka tapa Zolai siam, a sim dan bang na siam thei nai lo ci dan khat vei teng ciang bang e. Ei kihawm thaw su ven i aw, ei siate ei kihawm thaw in, sianu, ha 3 na hilh ta zaw bang na ka tapa siam nai lo ci dan haw om, humite kei lang pansa nu le pate advice ka pia nuam a. Bang e, sinna ci pen khualzinna hi. Ia, ni khat tawh man hi lo, ni nih tawh man hi lo, ni thum tawh man hi lo, kum khat tawh zong man hi lo. A kum kum a ei dinmun tawh kituah a, kum 3 hi le hi ding, kum 1 hi le hi ding, ha 6 hi le hi ding hin. Sangnaupang khat ciat khat ciat i dinmun zong kibang lo hi ciang a, nu le pate i deihsakna uh ka telsiam uh, na bang e, naute ang khanto ding na deihsakna uh ka telsiam uh. Hi a ko lang pansa zong hoihtak ka et uh, ka thatang uh ka hilh uh, ka thatang uh, ka nei sunsun ka pilna uh tawh ka hilh uh hi ciang a. Naute zong na lungsau in ang khangto ding, a kai le a kai lo pen kibang lo ding a. Hin humi tungah i huaihamnate zong deihsakna tawh huaiham hi ciang humite thei hing. Hi ciang nu le paten ko i nasepna zong tua haw zong tamkhat nang lungsaupi ding kisam ba cin kei lang pan zong tamkhat nu le pate vaihahna nei nuam ing. Ia, a dang na velap nuam om dei. Tua in ta, nu le pate kung bang kang gen nuam lai ci le naute Zogam tawh hopih ding, tua ciang a, siapa gen dan le, lai ka hilh uh ciang pen a gei a na to sio no man lo, a gei a na to sio no kingah. Hi bang a, a lai hilh man zaw ciang a, bang om, tuni inn lai haw bang kipia bang teng kihilh le, tua mi khat vei teng, nei khat hi maw, nei nih hi maw, tua mi haw ei na etpih den uh la cin. Tua ciang a zong, naupangte kei zong ka vaihah, naupangte bang ka vaihah den. Bang ka vaihah he ci le no. No le tu laitak bang la na ngai uh e, la na ngai cia bang la haw na ngai ci le, amate Mang la ci. Mang la ngai zong hoih. Hi bang a, kei le, kei lang pansa ngetna kang nei, ka ci la naupangte kua ka ci den. Bang e ci le, nipi khat khat vei hi maw, hi ci le, ha khat khat vei hi maw, Zo late na ngai le dun len tua cia, Zogam tawh thugennate, tua mi haw zong na ngai le dun cia naupangte kua zong ka thum le. Tua mi pen zong naupangte kua gen bang a, naupang ci tapi gul ba khat gen le, khatte talang bila lut le, talang bila pe kia zong om. Tua bang om ta cia naupang hi ciang a, i gette zong mate zong ciapte zo lo. Hi ciang a, ka vaihah hau bang a khatte a mangngilh tawh om. Hi ciang a, nu le pate theihna ding a zong tua, naupangte kung pen gen zo, nu le pate theihna kang gen kia hi a, naupangte khat veivei, Zo hamham na haw, Zogam tawh kiham thugenna haw, Zo na ngaisa zel un len, Zo late Zo na ngaisa un len, inn sungah a tamzaw Zogam tawh na hopih un cia, tua mi pen thumna, ko lang siate lang pansa thumna kang nei uh hi. Ok. Lungdam le. Tua le i gen la, nu le pate zong tel mahmah va cin zong um ing. So, in, nu le pate kung tana a hum in, ka gen nuam a, ka gen khial uh zong om kha ding, kang pulak khial zong om kha ding, deihna tawh, itna tawh kang vaihawm uh ahi ciangin, pulak khial op kha le zong, ei theisiam un len ia, tami ang gen nuam ing, in lungdam thu bang na gen nuam ei, nu le pate hi zongin, tami video ente hi zong bang lungdam thu na gen nuam ei bang na. Nu le pate kua lungdam thu bang kang gen nuam he, ci le tabang a, naute minam na deihsakna uh tawh, naute Zolai thei ding na deihna uh tawh, tabang a ko, siam leng siam ta si leng, nang um nang muang uh tawh, nang muangna uh tawh, naute ko kung a, Zolai sangte nang kaisak bangin, ka lung uh dam mahmah hi. Tua ciang a zong naute i Zolai hasumte, hasumte nang pi, no le hasum nang pi ta ciang a, ko sianute zong, naupangte i lainat, mi kilainat thei, aw, amate ko hilh leng, amate Zolai thei ding, kilainat. Hi bang a, tua mi i bang khat bang sum pen kisam veve. Tua bang a, sumte zong nang vaihawmpih, a hun la ba nang vaihawmpih un man zong ka lungdam uh hi. Tua bang a, sumte nang vaihawmpih cia ko zong tana, ka ne ding ka dawn dingte zong lem mi a noma nang vaihawmpihna tawh lem mahmah. Naupangte zong tabang minam na deihsakna uh tawh nang kaipih zong lem mahmah, ia lungdam mahmah. Tawpna ko zong ta sang a, naupangte hei bang hilh le ta sang khangto zaw semsem ding cia, na kikum toto bang len ta sang zong hahkat zaw semsem bang len nidang ciang a, ta sang a i zong naupangte a khangto to nangin, a khangto semsem nadingin ang vaihawm teitei bang un cin kang gen nuam hi. Ok, lungdam le. So, tua le, sianu tawh kihona tuni kang pulak uh ko mai phu kha thu ia, kang pulak uh tami teng hi ba in, a huamin tawmkhat gen bai ci le ko i, tami sianu i ko kung ko tawh kithua nasep tonna thute kang hawmsawn uh. Ia tua ciangin lai hilh cianga ka phu kha hamsatna Tua mite hei banga ka kan uh. Tua ciang nu le pate bang ka deihsa uh, naupangte di bang zatan tami ka Zolai sangte uh lemlona om e, ia phattuamna om e, tua mite kang hawm sawn uh. Ia, a tawpna Sia Nu lang pansa lungdam thu pulakna in, tomno khatin ko zong lungdam ung, Sia Nu gen mah bangin, tam banga nang up nang muan uh, kitangcin lona, kisapna tampipi opna kikalah ka nasepnate uh nang up nang muan uh, i ta i naute ko kungah sang nang koih nu le pate kung a tawpna in thukhup in lungdam thu ang gen sawn sawm nuam ing. Ia, lungdam e le, ang pei kia ding video ah kimu kia bai. Okay. Bye bye. Ka nam khantona ding ka sep thei khamkham.